Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everybody, perkenalkan nama saya Rosyana Vika Indraswari dari kelas 2C S1 Keperawatan. Today I will explain how to sneeze correctly in English. Di sini saya akan memberikan cara bagaimana bersin dalam menggunakan bahasa Inggris. 1. Cover your nose and mouth with a thick tissue. Tutup hidung dan mulut Anda menggunakan tisu yang tebal. Can help reduce the chance you'll get anyone else sick. Dapat membantu Anda mengurangi peluang penularan penyakit. Dan pastikan bekas tisu tersebut dibuang pada tempat sampah. 2. Sneeze into your elbow. Bersin ke arah siku Anda. The best way to catch your sneeze is to bend your elbow. Cara terbaik untuk menahan atau menutup bersin dengan membungkukkan siku and hold it close your face while sneezing. Dan mengarahkan kepala lalu bersin. 3. Don't sneeze into your hand. Jangan bersin di tangan Anda. Karena tidak menutup kemungkinan setelah Anda bersin, Anda akan menyentuh benda-benda di sekitar Anda sehingga dapat menularkan penyakit tersebut. 4. Wash your hand. Cuci kedua tangan kalian. Whenever you sneeze, it is very important to get rid of any resident germ by washing your hand with soap. Pentingnya menyingkirkan bakteri yang tersisa dengan mencuci kedua tangan menggunakan sabun. 5. Stay away from people. Menjauh dari orang-orang sekitar agar tidak menyebabkan terjadinya penularan kepada orang-orang sekitar. Demikian yang dapat saya sampaikan mengenai penjelasan how to sneeze correctly in English. Bagaimana cara bersin dalam menggunakan bahasa Inggris. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you.